My people, if I dey tell una say Yul Edochie don miss am, e don miss am long ago. E don get am wrong long ago. Na im be wetin dey affect am now. Una know say our own very Queen May na very business oriented woman, woman wey get IQ, woman wey know wetin e dey do. Normal, my people, some persons come dey talk am say May Edochie be like say e fit get some kind symptoms, as in e get some kind maybe little little knowledge of say something dey fishing within Yul and Juju. But you know say dem dey say, dey talk say, I no see you do something, I no fit hold you o. But my people, make we come see this matter. Una know say our Yul, she get sense right from time. Even that mansion wey she dey, she no just carry am say make she put am for Yul hand. She come get sense say, ah, this mansion na my name o, na my name we go put am. Na woman wey get brain, get sense be this, because e don already see say e husband dey put leg for outside. But based on say e no catch am, e no see am with am, e no fit just go meet am say e husband na gbeleke, who's her husband? My people, wetin bring me come this matter like this o? Una know this DDK investment wey e dey everywhere, very popular. Na im our beautiful Queen May dey work with. Omo, no be small thing o. Not even her, she come even register her children name o. Even the three children, she come register their name then. Even May, as Yul just see these ones, una know say na competition na be the second name of Yul Edochie. When e just see say May drop, May do this e want to do, and e don forget say grace pass grace, and everybody no be the same. Everybody vision and lifestyle no be the same. E wan begin dey imitate May Edochie wey e suffer dey do im own things dey go jejeje. No be she send you message, no be she say make you begin follow woman kpekus. She no hold you, she no give you kpekus to follow. Na you choose the life of kpekus. Na im make am you come begin dey follow kpekus. My people, no be small thing o. As we dey speak, as we dey talk like this so, hey wey, Yul Edochie, the actor, na so e come begin dey find how e wan take do im own o. Na so e come begin dey find how e wan take open im own. Before we know am, e don go print cloth. The way e take print for Jagaban, e come print cloth o, wahala not too much. Print cloth, write Isimili, write Ojofo. The shocking aspect of all these ones, Yul did not register the company. Not even that one. That one is a big registration can take place at any time. But this company in question, there is no address. If you mistakenly go give Yul money and he collect the money, address to where to trace am go no dey. My people, this life wey we dey so get as e be o. E no dey at all. So a lot of people no trust Yul in that aspect. Na im make am dey tell una say im think say as e just go start Isimini Ojofo, in fact, DKK go just, Juju Austin just dey push Yul Edochie anyhow anyhow. Na wow. E go push am go front. Ha, this man sef. Una know say Judy Austin want to be like May. E don tey wey e dey hide May position. No be today o. E don dey hide am, na im make am e come come front, put Yul for front, make e come try. Ehen, Yul, na this one be the next thing we go do, based on say May don dey. You can never compete with a daughter of glory. E no dey work like that. As you see May so, she don go far, far, far. You no go fit near am, much more so you wan come dey compete with her. For where? Na who does that? Na who dey run am? Hey, no be small thing o. This one wey I dey tell you so, na so Yul dey waka dube, dube, dube up and down, dey find how the thing wan take reach im hand. My people, this one wey I see for here so, I come tire, say hand come tire me. A lot of things dey happen o, no be small thing. Make una just imagine, within a few days, na so Yul say e wan begin dey do this, e wan begin dey do that. But see May now, wey just start real estate business, she's excelling in it. Not only that o, From there, all the brand wey she dey work with, they are appreciating her job, say she's really doing a great job. From there, she's now a own ambassador of her own. Ah, what a great testimony. Which kind great success pass this one? Na all these ones na im Yul Edochie see o. Yul say, this woman don go far o. This woman don reach that length. Na all these ones na im just dey pay. Wahala no full everywhere? Just imagine this woman now. Woman wey get sense, she suffer put her own children name o, because she no get time to dey check time. Put Daniel, put the rest of her children too, because as she dey hustle, work so hard, she dey also dey work so hard for her lovely kids, because e know say e papa don marry kpekus, and person wey don fall in love with kpekus like that, hey, wahala dey hard before e see other of e children. Na im make May Edochie tighten her girdle like this, she hold her wrapper well well, begin dey fight for how e children wan take dey successful for the society. While Yul Edochie say make im and Juju begin dey dance up and down, because na dancing na im be their reigning style. Una no see say competition for this life go kpai some people? Competition for this life no go let some people take drink water draw cup, because say you want to be like your ex-wife. Can you be like her? You don already first tell us say your ex-wife is an extraordinary person. She is an extraordinary CEO and hardworking woman. So how can you sit down there or from wherever you are, you now be looking at your family say that they do marvelously well? That thing dey pain sha o. Whereas you be wan start to dey do the thing, e no work for you, e no even reach you. You dey very glutton. If you no dey glutton, if you no go fall into the trap of Juju Austin, na because say the man dey glutton, e no dey satisfied with wetin e get. Yes, e scratch am for up, e scratch am for down. Na im make am e come run kitikiti, run katakata, come go find woman wey e wan dey sleep for e house. Come go find woman wey go dey tell am say, sit down there, say yes ma, no do this one, yes ma. Na wow, Juju Austin, you are know say she no get shame, she no get for pants, she no get for front. She talk say she go do anything as far as say Yo-Yo is concerned. Hey, e be like say Yo-Yo, dem don sew am o, dem don tie am o, dem don give am out. This one wey Juju Austin go dey beat chest up and down. But thank God for our Queen May, for im own business, estate business, they are all moving so forward, moving well. God have been so faithful. If not be God, na who e go be?